Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны Тҟәарчал араион аҟны имҩаԥгаз аусурақәа маҷым. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иреиуоуп ақалақь ауааԥсыра ӡыла еиқәзыршәо аӡеизгарҭа аиҭашьақәыргылара. Ижәбо аӡеизгарҭақәа аус руан аибашьра ҟалаанӡа. Урҭ аамҭақәа рнаҩс арҭ аӡеизгарҭақәа аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Дара иаркуеит 500-кәыԥ инарзынаԥшуа аӡы. Уажәтәи аамҭазы араҟа имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ ирыбзоураны аӡеизгарҭақәа ԥшьба аусура иалагоит. Ақалақь ауааԥсыра ӡырыжәтәыс рхы иадырхәо Ӷьаџьыр аӡиас ауп. Иара аӡымҩангага цәаҳәақәа ирҭалан, ижәбо аӡеизгарҭақәа рахь ихалоит. Аӡеизгарҭақәа рахьтә аус зуа иреиуоуп ҩба 1000-1000 кубометр зкуа. Анаҩс аӡы дрыцқьоит иҷыдоу амаҭәашьарқәа рыла. Аҭыԥ аҟны аусурақәа мҩаԥызго Тҟәарчал аргылара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Анатоли Ҵәыџьба иҳәеит, уажәтәи аамҭазы зеиҭашьақәыргылара иаҿу 500-500 кубометр аӡы зкуа шракәу. Иара убас иазгәеиҭеит, аӡы зладрыцқьо амаҭәашьар шырыԥсахуа. Уажәраанӡа ахлор ала идрыцқьозгьы шьҭарнахыс акварц ԥслымӡ ҳәа изышьҭоу рхы ишадырхәало. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс ижәбо аӡеизгарҭақәа рахь иҭалалоит аӡы. Анаҩс аӡымҩангага цәаҳәақәа рыла ицоит иҷыдоу аӡы ахьыдрыцқьо аҭыԥ ахь. Аҭыԥ аҟны аус зуа ирҳәеит, уажә игылоу ахыбра аҩныҵҟеи адәахьи аиҭашьақәыргылара ишаҿу, ишыҩнаргылахо иахәҭоу амыругақәа. Аԥхьаҟа аусурақәа шхацыркхо аӡеихшарҭа хада аҟны, уи ҭыԥла Ӷьаџьыр ахы ахьыҵнахуа аҟны ауп иахьыҟоу. Уахь уназго амҩаду еиҭашьақәыргылахоит. Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара иабзоураны Тҟәарчал араион аҟны имҩаԥго аусурақәа маҷым. Абри атәы лҳәеит Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа. Иара убасгьы аусурақәа цоит, аколлекторқәа ҳәа изышьҭоу рыцқьараҿы. Ақалақь аҩадатәи ахәҭаҿы иҟаз аколлекторқәеи аӡеиџьқәеи зегьы рыцқьоуп, рҭыԥ иқәҵоуп. Уажәы аусурақәа цоит ақалақь аладатәи ахәҭаҿы аколлектор рыцқьара. Арҭ аколлекторқәа ақалақь анаргылаз аахижьҭеи ирыцқьаӡамызт азыҳәаны, даараӡа ирацәаӡаны агәамсама еизнаганы иҟан, убарҭ зегьы иахьа ихтны, ирыцқьаны аусурақәа цоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит иара убас Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны. Уажәы амҩаду акаҭран ықәҵоуп, иргылоуп алашарбагақәа. Аусурақәа цоит ашьаҟа ауаа ахьныҟәо аҟаҵаразы. Анаҩс аусурақәа ирыдҵахоит амҩаду ахаҿра арԥшӡаразы. Асмаҭ Чакаиа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.